Шыв, тӑвар, табак, сода ҫак япаласем уйрӑммӑн илсен нихӑшӗ те организмшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратмаҫҫӗ. Анчах вӗсен хутӑшӗ наркӑмӑша ҫаврӑнать. Лавккасенче вӗсене снюс ятпа сутаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче никотин хутӑшӗсем аталанса кайни ашшӗ-амӑшне питӗ пӑшӑрхантарать. Снюспа мӗнле кӗрешмеллине прокуратура ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗр грамм никотин лашана вӗлерме пултарать теҫҫӗ халӑхра. Никотин мӗнле сиен кӳнине ачасене каласа параҫҫӗ пулин те, ӑна тутанакансен ҫулӗ ҫамрӑкланни пӑшӑрхантарать. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Етӗрне, Ҫӗрпӳ хулисенче 5-мӗш, 6-мӗш классенчи ачасем снюс тутанса пӑхнине палӑртнӑ. Тутаннӑ хыҫҫӑн хӑйсене начар туйнипе ашшӗ-амӑшӗ больницӑна илсе кайнӑ. Кун пек 20 тӗслӗх шута илнӗ. Прокуратура тӳрех тӗрӗслевпе тухнӑ. Шупашкар хули прокуратури питӗ кӗрешет снюс сутнӑ япаласемпе. Каждый торговая точкӑна полиципа пӗрле тӑва рейд сам. Экспертиза тунӑ хыҫҫӑн решат вопрос уголовное дело возбуждать тӑва тӑмастпӑр тесе. Тӗрӗссипе саккунпа лавккасен снюс сутма юрать, анчах 18 ҫултан аслӑрах ҫынсене ҫеҫ. Ҫак йӗркене пӑссан е снюс организма сиен кӳрсен ҫеҫ вӗсене явап тыттарма пулать. Ун чухне тавара сутма чарма е суту-илӳ ҫуртне хупма пултараҫҫӗ. Анчах та тавара туянакан патне ӗҫтермелли мелсем татах та пур. Тата питӗ нумай продавать сутаҫҫӗ через интернет. Ҫав сайтсене эпир питӗ, блокировать тӑвасшӑн. Прокуратура ӗҫченӗсем ҫывӑх вӑхӑтра патшалӑх канашне снюс сутма чаракан саккун проекчӗпе тухма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе вара ашшӗ-амӑшӗн вӗрентекенсен тимлӗхе ҫухатмалла мар. Ачасене снюс ятпа сутӑнакан конфет евӗр наркӑмӑш сиенлине ӑнлантармалла. Вӗсен пушӑ вӑхӑтне йӗркелеме тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Борис Андреев.